Hea vaataja, olen uuel aastal innustust saanud just Apostlite tegude raamatus kirjeldatud sündmustest ja soovin sel aastal nendes peatükkides jutustatud lugusid ja mõtteid tänases kontekstis teile edasi anda. Täna jagan teiega mõtteid Apostlite tegude raamatu teisest peatükist. See peatükk on oma sisult muidugi erakordne. Selles juhtub nii palju, et kõike ei jõua siin isegi puudutada. Aga milline on siis valdav üldmulje? Ütleksin, et seda peatükki lugedes oleks õhk justkui elektrit täis ja seda heas mõttes. Selles peatükis toimub püha vaimu väljavalamine, ajalooline Peetruse jutlus, 3000 inimese lisamine kogudusse ja lõpetuseks lühike, kuid võrratu kirjeldus algristi koguduse algsetest päevadest, kus nad püsivad apostlite õpetuses ja osaduses, leiva murdmises ja palves. Ja siin ma nüüd kirjutan ja mõtlen veidi kurvalt ja võib-olla isegi nördinult, kuidas on siis meiega, kogudusega lood praegusel ajal. Ehk nõustute, kui ütlen, et meie olukord on sellest ideaalist kaugel. Seda enam on põhjust vaadata tagasi sellele kõike muutvale sündmusele kristliku koguduse alguspäevadest. Mida on meil sellest täna õppida? Selge on see, et kõik muutus siis, kui püha vaim välja valati. Muidugi, siis tasubki küsida, et mis ime see püha vaimu väljavalamine on. Kas meil seda siis tõesti pole või kuidas seda saada? Liiguksin siinkohal natukene ajas tagasi. Õigupoolest tervelt 18 aastat tagasi. Oli 2004. aasta sügis, olin siis peaaegu poole noorem, kindlasti energilisem, tahet ja entusiasmi täis noormees. Ja me istusime koos sõpradega ühes korteris siin Tallinnas ning pidasime plaani. Meil oli koosolek ja mitte midagi ametlikku. Koos olid lihtsalt sõbrad, kes jagasid ühte usku, ühte visiooni, ühte unistust. Me hakkasime korraldama esimesi kevadpidustusi, mida tahtsime korraldada juba 2005. aasta kevadel. Ma mäletan seda koosoleku päeva eriliselt soojalt. Ja miks? Sest see kokkusaamine pani aluse kõigele sellele, mis järgnes. 4 suurt pidustust kuni 2012. aastani välja. Me olime seal koos ühel meelel, õhus oli tunda vaimupuudutust. Olime inspireeritud, põnevil täis teotahet, usku ja kõik tundus võimalik. Me olime üksmeelsed, lootusrikkad, heausklikud, koostööaltid, toetavad, rõõmsad, sõbralikud, palvemeelsed. Võib julgelt öelda, et püha vaimuga täidetud või võitud. Uskusime, et Jumal oli meid selle mõttega innustanud, meid selleks inspireerinud ja suure rõõmuga asusime seda unistust kõik Eestimaa adventistid, teisedki kristlased kokku kutsuda. Ja meil läks väga hästi. Tänase päevani on rõõm meenutada kõike, mida suutsime ühise jõu, nõu ja Jumala abiga ära teha. Täna vaatan ajas tagasi igatsusega, soovides taas kord kogeda sellist ühtsuse meelsust, mis tegi võimatuna näiva võimalikuks. Ja selles kokkusaamise hetkes me kõik kogesime Jumala imet. Ja täpselt sama juhtus ka nelipühipäeval. See oli teed sillutav sündmus, mis andis koguduse kasvule tiivad, kotkatiivad. Muidugi nüüd mõtlemegi, et neil oli ju püha vaim. Pole siis ime, et nad nii palju suutsid. Meie räägime siin aga, et peame rohkem palvetama püha vaimu väljavalamise pärast ja ootame. Ja nii me ootamegi, jäämegi ootama. Me viitame siin Jeesuse enda sõnadele, kes õpetas jüngreid palvetama ning samas ütles, kui nüüd teie, kes olete kurjad, oskate anda häid ande oma lastele, kui palju enam Isa taevast annab püha vaimu neile, kes seda paluvad. Luuka 11.13. Kuid see pole kogu tõde. Ka siin ei räägi Jeesus lihtsalt püha vaimu palumisest, vaid kontekst räägib hoopis palutu vastuvõtmisest. Probleem pole selles, et Jumal ei taha püha vaimu kuidagi kergelt anda, vaid hoopis selles, et meie ei oska või isegi ei taha seda vastu võtta. Ja sellepärast on just huvitav lugeda Apostlite tegude teist peatükki, kus ei räägita kordagi sellest, et me peame püha vaimu saabumise pärast palvetama,
Mida ütleb Peetrus püha vaimu saamise tingimuseks? Selle kohta me võime lugeda tema kõnest Apostlite 2:38, kus ta ütleb järgnevat. Parandage meelt ja igaüks teist lasku ennast ristida Jeesuse Kristuse nimesse oma pattude andeks andmiseks ning siis te saate püha vaimu anni. Millal siis me saame püha vaimu anni? Siis, kui parandate meelt ja lasete ennast ristida pattude andeks saamiseks. Kristlastena oleme juba ristitud, seega peaks nagu kõik korras olema. Jah, oleme küll ristitud, aga meeleparandus pole vaid ühekordne elusündmus, mis eelneb ristimisele, vaid igapäevane vajadus. Matteuse 3:2 ütleb Jeesus, kes oli alles alustanud oma kuulutust, samuti järgmised sõnad. Parandage meelt, sest taevariik on lähedal. Ja ta kordab seda mitmeid kordi. Ja kui järele mõelda, siis meeleparandus on vajalik eeltingimus enamikes olukordades, kus me soovime elus teha olulisi muudatusi. Meeleparandus pole midagi muud kui selle tunnistamine, et me oleme millegagi eksinud, kuskil valesti läinud, valesti teinud või midagi olulist tegemata jätnud, millele järgneb soov ja otsus seda viga mitte korrata, vaid oma elus sisse viia oluline või vajalik muudatus. Meeleparandus on sissejuhatus ja samas absoluutne eeltingimus suurteks muutusteks parema elu suunas. Ja sellepärast, kui me soovime, et püha vaim meie elu muudaks, siis tuleb meil alustada selle tunnistamisest, et me soovime ja oleme valmis ka seda muutma, mis varasemalt hästi meie elus pole olnud. Seega ei piisna üksnes püha vaimu saamise pärast palvetamisest. Peetrus ütleb, et parandage meelt. See tähendab tegelikult otsust, uut pühendumist ja valmisolekut päriselt ka oma elu muuta. Ja selle otsuse olid jüngrid 4 pühipäevale eelnevalt ka teinud. Tinglikult võib öelda, et teine ehk järgmine samm, mis tuleb siis teha, on tegutseda ehk kokku tulla. See oli ka absoluutselt vajalik. Apostlite tegude 2. peatükk saab alguse sõnadega olid nad kõik koos ühes paigas. Nagu meie olime 18 aastat tagasi koos ühes paigas, et panna alus kevadpidustuste korraldamisele, nagu tuhanded ja tuhanded kristlased üle kogu maailma läbi kogu kristliku koguduse ajaloo on olnud kõik koos ühes paigas, sest nad on eelnevalt tundnud, et nad vajavad meeleparandust. Nende elud vajavad muutust ja et seda muutust soovitakse nüüd koos ellu viia. Niisiis, mõistate, alles siis sai Jumal nende ettevõtmist õnnistada oma püha vaimuga, kui nad olid kokku tulnud ühel meelel. Ja mis oli see püha vaimu vägi, mis nende peale siis valati? See polnud lihtsalt mingi seletamatu tunne või üksnes visuaalne vägi, see oli palju rohkemat. Püha vaimu väljavalamine oli Jumala enda ligiolu, mis ilmnes visuaalselt, võimsalt, imeliselt, aga mille tulemusena juhtus midagi enneolematult praktilist ja vajalikku. Nad kõik täideti püha vaimuga ning hakkasid rääkima teisi keeli, nõnda nagu vaim neile andis rääkida. Mis siis oli sisuliselt juhtunud? Jumal oli neile pühas vaimus andnud vahendid ning kanalid, mis aitasid neil teha peamiselt 2 asja. Esiteks, Jumal näitas neile tulevikku, avas nende silmad nägemaks kaugemale kui nende ümber aset leidev argipäev ehk andis neile visiooni, eesmärgi, missiooni. Ja teiseks, Jumal kõrvaldas takistuse selle teadmise rakendamiseks ehk andis teised keeled suhu, mis oli vajalik evangeeliumi jõudmiseks teistesse maadesse. Püha vaimu kaudu Jumal varustas neid oskuste ja teadmistega, julgusega, et ellu viia nende üksmeelne eesmärk. Ja see kõik polegi niivõrd ebatavaline, kui seda praktiliselt mõelda meiegi kontekstis, kus me praegu elame. Mis on üks enim küsitud küsimusi, mida üks kartlik ja üksi jäänud kristlane tänapäeval küsib? Nagu ennast ülemisse tuppa lukustanud Jeesuse jüngrid, nõnda on ka praegu enamus kristlasi neid, kes ütlevad, et nad ei oska midagi teha või neil puuduvad anded või võimalused või oskused olla Kristuse tunnistajad.
Meid kõiki mõjutab seesama teadmatuse, kartuse ja uskmatuse vaimsus, mis mõjutas ka jüngreid, kui nad olid ilma jäänud sellest vahetust õpetaja lähedusest. Kuid siis tuli nelipühipäev. Jumala vaimu väljavalamise päev, taevase kohina, nii kirjutab meile piibel, otse kui tugeva tuule puhumise päev, hargnevate tulekeelte päev. Kuid see muutus ei olnud tingitud üksnes püha vaimu väljavalamisest. Täidetud olid ka kõik teised eeltingimused. Esiteks, nad olid koos ühes paigas, ehk neil oli juba olemas ühtehoidev meelsus, ühine tahe koos edasi minna. Ja teiseks, nad olid kõik kogenud meeleparandust, ehk olid aru saanud, et nad ei soovi vanaviisi jätkata, midagi peab muutuma ja et see muutus saab alguse neist endist just siis. Ehk neil oli olemas kõik see, mis oli vajalik, et midagi suurt võiks sündida. Nüüd sai Jumal neid varustada oma vaimuga ehk teadmiste, visiooni ja oskustega, mis olid vajalikud eesmärgi saavutamiseks. Niisiis, kallis kuulaja, loodan, et see algristi koguduse kogemus kõnetab ka sind, julgustab sind. Loodan, et leiame siit kõik innustust koos käimiseks, koos tegemiseks ja edasi minemiseks. Loodan, et igapäevane meeleparandus sunnib meid heas mõttes ka tahtma astuma samme muutuste suunas. Muutuste suunas, mille näeme vajalikud olevat. Ei piisa üksnes palvetamisest, kuigi see on ka väga vajalik. On vaja ka elu muutvat ja otsustavat meeleparandust. Ja kui kellelgi on veel tunne, et see lugu apostlite tegude raamatust, kus Peetrus kõnet peab, pole meile mõeldud, siis sobivad siia lõpetuseks Peetruse enda sõnad, mis järgnevad väga sobivalt sellele samale üleskutsele meeleparanduseks ja ristimiseks ja püha vaimu andmiseks. Ja need sõnad kõlavad järgmiselt. Sest see tõotus on antud teile ja teie lastele, nii kõigile, kes on eemal, keda iganes Jumal meie issand enese juurde kutsub. Nii et see on tõesti mõeldud meile kõigile. Nii et hea kuulaja, hea vaataja, see kutse on kindlasti ka meile ja see on kindlasti ka sulle. Jumal õnnistagu sind. Palvetame üheskoos. Kallis Jumal, sa näed, et ka meil võib olla praegusel ajal keeruline ja meiegi võib-olla mõtleme, et mida küll mina saan teha. Jumal, anna meile seda julgust, et me alustaksime sellest, et me tuleksime kokku ja et me parandaksime meelt, kui miski meid südamest takistab, et me kõrvaldaksime oma südamest kõik takistuseks, võiksime tulla sinu ette ja ühises julguses vastu võtta ka sinu püha vaim, mis on kui vajalik tööriist selleks, et me oskaksime ja saaksime ellu viia suuri asju. Jumal, õnnista meid kõiki selles ja õnnista igat inimest, kes sedagi Jumala sõna ühist lugemise ja uurimise osa on vaadanud. Seda palume Jeesuse Kristuse nimel. Aamen. Jumal õnnistagu teid.